རྒྱལ་རབས། ལེའུ་གསུམ་པ། རྒྱལ་རབས་མཚན་རྟགས་ནས། ཤིག་ཕུར་ཤུག་གུ། སྐད་བསྟན་འཛིན་ཀུན་དགའ་ལགས། ཧེ་ལོ། ཚང་མ་ལོ་ལ་དགོང་དྲོ་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི། ད་རེས་དེ་རྒྱལ་རབས་ཀྱི་འཛིན་གྲྭ་དེ་ལ་ང་ཚོ་གི་དྲི་བ་དྲིས་ལན་གྱི་དྲི་རྩད་བྱས་ཡོད་རེད་བ། ཡིན་ན་ཡང་ང་ཚོ་གི་ཐོག་མ་དེ་བོད་སྐད་རྒྱབ་ནས་རྒྱལ་རབས་བཀླག་ཡག་གི་ཐབས་ཤེས་བྱས་རེད། ད་ལྟ་བར་དུ་དུས་ཐེངས་གཅིག་མ་ཞིག་འགྲོ་ཐུབ་ཡོད་མ་རེད་རེད་བ། ཊརམ་གཅིག་བྱས་ཙང་ཡིན་ན་ཡང་བོད་སྐད་རྒྱབ་ནས་བསླབ་དུས་སྒང་ལ་ཨ་ནི་ད་ལྟ་ཁོ་རང་ཚོ་བོད་སྐད་བོད་ཡིག་ཡག་པོ་ཞེ་དྲག་མེད་དུས་སྒང་ལ། སྐབས་སྐབས་འབུ་དོང་གི་སོ་བརྒྱབ་ནས་བལྟ་བསྡད་པ་ནང་བཞིན་བལྟ་བསྡད་ཀྱི་འདུག་ཨ། བྱས་ཙང་ང་ཚོ་ཨིན་ཇི་བརྒྱབ་ནས་བསླབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཚོ་གིས་ད་ལྟ་ག་རེ་བྱས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། རྒྱལ་རབས་ཆ་ཚང་ཤེས་ཀྱི་མེད་པ་འདྲ་བྱས་ན་ཡང་ཁང་པ་ཞིག་རྒྱག་གི་ཡོད་ན་ད་ལྟ་སྒྲོམ་གཞི་དེ་ཡར་བསླང་ཡག་གི་ཐབས་ཤེས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད་ད། རྩིག་པ་མ་སོང་ནས་བརྒྱབ། ཨ་ནི་གཞུག་གུ་ལ་སྒོ་སྒེའུ་ཁུང་གར། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ནང་ཆས་ཡག་པོ་གར་མར་བཏིང་ཡག་འདྲ་བོ་ཅིག་ཐབས་ཤེས་རེད། ད་ལྟ་ཁོ་རང་ཚོ་ལས་ཀ་བྱེད་བཞག་པ་དེ་གྱང་དེ་གདན་ལ་སྦྱར་ཡོད་རེད་ད། དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན་ཁྱེད་རང་ཚོ་གཞུག་གུ་ལ་དུས་ཚོད་ཁོམ་པ་རེ་བྱས་ནས་གལ་སྲིད་གཟིགས་པ་རེ་བྱས་ན་ཁོ་ཚོ་འདི་ཁོ་རང་ཚོ་རང་གིས་བྱས་བཞག་ཡོད་དེ་འདྲ་རེད། འཛིན་གྲྭ་གཅིག་གི་བེ་ནར་སྒང་བྲིས་ཡོད་རེད། འཛིན་གྲྭ་གཅིག་གི་མར་དེབ་སྒང་ལ་བྲིས་ཡོད་རེད། འོ་དེ་གཅིག་གཟིགས་རོགས་གནང་ཞུ་ཡ་ཡིན། ད་དེ་རིང་དྲི་བ་དེ་ཁང་ཚན་བཞི་ཡོད། གཉའ་ཁྲི་སྲོང་བཙན་ཁྲི་སྲོང་ཁྲི་རལ་བཅས་རེད་བ། ཨ་ནི་ཁང་ཚན་རེ་ལ་དྲི་བ་དྲུག་དྲུག་ཡོད། ཨ་ནི་ཁང་ཚན་དེ་གི་གལ་སྲིད་ལན་རྒྱབ་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་20%ཡོད། ཨ་ནི་ལན་རྒྱབ་མ་ཐུབ་བྱས་ཁང་ཚན་གཞན་པ་ལ་བཏང་བ་འདྲ་བྱས་ན་10%ཡོད། ཨ་ནི་ཚེ་རྡོ་རྗེ་ལགས་ང་འོག་ནས་100སྡོམ་རོགས་བྱེད་རེ་སྐུལ་ཞུས་བཞག་ཡོད། ཨ་ནི་ཚེ་རྡོ་རྗེ་ལགས་100སྡོམ་རོགས་གནང་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་ད་འགོ་བཙུགས་ཀྱི་ཡིན། དང་པོ་དེ་གཉའ་ཁྲི་ཁང་ཚན་ལ་ཡིན་དྲི་བ་དེ། ཨ་ནི་གལ་སྲིད་ཁང་ཚན་བཞི་ཆ་ལོག་གིས་ལན་རྒྱག་མ་ཐུབ་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་རྒྱལ་རབས་ཀྱི་ལོ་རྒྱུས་ཕྱུག་པའི་ང་ཚོ་གི་མི་མང་ལ་མར་དྲི་བ་དེ་བཀོད་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་མི་མང་སུ་ཤེས་ཀྱི་ཡོད་ན་རྒྱབ་རོགས་གནང་ཞུ་ཡ་ཡིན། Okay, I'm going to ask the question in English so you can answer it in English as well. Name one river originating from Tibet. Nyatri House. Name one river originating from Tibet. Hello. Yangtze River. འོ་དེ་འགྲིག་སོང་། དོ་བདག་ལ་20%གནང་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་གནང་། སྲོང་བཙན་ཁང་ཚན་ལ་དྲི་བ་དེ། སྲོང་བཙན་ཁང་ཚན་ལ་ཡག་པོ་ཅིག་གསན་རོགས་གནང་། ཨ་ནི། Name two neighboring countries of Tibet. Name two neighboring countries of Tibet. China and Bhutan. China and Bhutan. འགྲིག་སོང་། 20%གནང་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། Okay, next, Trisong House. Trisong House ལ་དྲི་བ་འདི་འདི་ཡིན། What is the estimated population of Tibet in 1959? What is the estimated population of Tibet in 1959? 6 million. འགྲིག་སོང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། 20%གནང་རོགས་གནང་། Trail House ལ་ཨ་ནི་དྲི་བ་འདི་འདི་ཡིན། What is the approximate size of Tibet in comparison to India? What is the approximate size of Tibet in comparison to India? Two third. Two third of India. འདི་འགྲིག་སོང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། ཨ་ནི་ཚང་མ་ལོར་20%་20་བྱུང་སོང་། ད་དྲི་བ་གཉིས་པ་འགོ་བཙུགས་ཀྱི་ཡིན། དྲི་བ་གཉིས་པ་དེ་ང་སྲོང་བཙན་ཁང་ཚན་འགོ་བཙུགས་ཀྱི་ཡིན། སྲོང་བཙན་ཁང་ཚན་དྲི་བ་གཉིས་པ་དེ་འདི་འདྲས་ཟེར་ཤག In what year King Nyatri Tsenpo was enthroned? In what year? In what year King Nyatri Tsenpo was enthroned? 127 BC. 127 BC. 127 BC. འདི་འགྲིག་སོང་། 20%གནང་རོགས་གནང་། སྲོང་བཙན་ཁང་ཚན་ལ། ཨ་ནི་ཁྲི་སྲོང་ཁང་ཚན་གྱི་དྲི་བ་གཉིས་པ་དེ་འདི། Name the first palace built by Nyatri Tsenpo. Nyatri Tsenpo. Name the first palace built by Nyatri Tsenpo. པོ་ཏ་ལ། པོ་ཏ་ལ། པོ་ ཏ་ལ་བྱུང་མ་སོང་། ད་ང་འདི་དྲི་བ་འདི་ཁྲི་རལ་ཁང་ཚན་ལ་བཏང་གི་ཡིན། ཁྲི་རལ་ཁང་ཚན། Name the first palace built by Nyai Kri Tsenpo. If you don't know, you can say pass. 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 Okay, གཉའ་ཁྲི་ཁང་ཚན་ལ་ཡིན། Name the first palace built by Nyai Kri Tsenpo. The Yumbo Lhakhang. ཡུམ་བུ་ལྷ་ཁང་འགྲིག་སོང་། གཉའ་ཁྲི་ཧའུ་སི་བརྒྱ་ཆ་10ཅིག་གནང་རོགས་གནང་། བརྒྱ་ཆ་10ཅིག་ཨ་ནི་དྲི་བ། ཁྲི་རལ་ཧའུ་སི་གི་དྲི་བ་གཉིས་པ་དེ་འདི་རེད་ཤག Who founded Sakya Monastery? Who founded Sakya Monastery? གཉའ་ཁྲི་བཙན་པོ། གཉའ་ཁྲི་བཙན་པོ་འདི་བྱུང་མ་སོང་། དེ་གཉའ་ཁྲི་ཧའུ་སི་ལ་དྲི་བ་འདི་རེད་ཤག་ནི། Carry it over. Who founded Sakya Monastery? སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ། སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ་འདི་བྱུང་མ་སོང་། སྲོང་བཙན་ཧའུ་སི་ལ་སླེབས་སོང་། Who founded Sakya Monastery? ས་སྐྱ་བླ་མ། ས་སྐྱ་བླ་མ་འདི་བྱུང་མ་སོང་། ཁྲི་སྲོང་ཧའུ་སི། ཡ། ཤེས་རབ་མི་བོ། ཤེས་རབ་མི་བོ་དེ་བྱུང་མ་སོང་། ད་མི་མང་གི་རྩ་བ་བཀུག་ཡོད་ན། Who founded Sakya Monastery? ས་སྐྱ་མོ་ན་སི་ཊི་ཕྱག་བཏབ་མཁན་སུ་རེད། ས་སྐྱ་དགོན་པ་ཕྱག་བཏབ་མཁན་སུ་རེད། ཨ་ཨུ་རྒྱན་ལགས། ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ། ཨ་ཨུ་རྒྱན་ལགས་བྱུང་མ་སོང་། གཞན་པ་ཡོད་ན། གཞན་པ་ཡོད་ན། རྒན་གྲྭ་ལགས་ལ་ཕྱག་ཞུ་རྒྱག་གནང་གི་འདུག་འཁོན་དཀོན་མཆོག་རྒྱལ་པོ་བྱུང་སོང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། Next question. Okay, གཉའ་ཁྲི་ཧའུ་སི་ཀོ་ཤན་གཉིས་པ་དེ་འདི་རེད་ཤག་མི་མང་ཚོ་དེ་ཞལ་ཁ་ཞུ་རོགས་གནང་། དགོངས་འགལ་མེད་པ་བྱེད། Who founded Tibetan Bon religion? Who founded the Tibetan Bon religion? Nyatri House. No, they already got it. སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ། སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ་དེ་བྱུང་མ་སོང་། སྲོང་བཙན་ཧའུ་སི། Who founded Tibetan Bon religion? ཤེས་རབ་མི་བོ། ལོར་ཌི་ཤེས་རབ་མི་བོ་དེ་བྱུང་སོང་། བརྒྱ་ཆ་10ཞིག་གནང་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། ཨོ་ཁེ། དྲི་བ་གསུམ་པ་དེ། དྲི་བ་གསུམ་པ་དེ་ཁྲི་སྲོང་ཧའུ་སི་ལ། Name the three great kings of Tibet. Name the three great kings of Tibet. གཉའ་ཁྲི་བཙན་པོ། གཉའ་ཁྲི་བཙན་པོ། སྲོང་བཙན་སྒམ། སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ། ཁྲི་སྲོང་ལྡེའུ་བཙན། ཁྲི་སྲོང་ལྡེའུ་བཙན། ད་འདི་བརྒྱ་ཆ་ཕྱེད་ཀ་ཞིག་གནང་རོགས་གནང་། ཨ་ནི་སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ། ཁྲི་སྲོང་ལྡེའུ་བཙན། ཨ་ནི་མངའ་བདག་ཁྲི་རལ་པ་ཅན་རེད། འདི་གཉའ་ཁྲི་བཙན་པོ་གསུངས་སོང་ཨ། བརྒྱ་ཆ་ཕྱེད་ཀ་ཅིག 10 marks. ཁྲི་སྲོང་ཧའུ་སི། ཨ་ནི་ཁྲི་རལ་ཧའུ་སི་དྲི་བ་གསུམ་པ་འདི། ཚང་མ་ལོ་ཡག་པོ་གསན་རོགས་གནང་། Before the Dalai Lamas, which other lamas used to be the head of Tibet? Before the Dalai Lamas, which other lamas used to be the head of Tibet? So, Sakya Lamas. ས་སྐྱ་བླ་མ་འདི་དཔེ་བྱུང་སོང་། བརྒྱ་ཆ་20གནང་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨ་ནི་གཉའ་ཁྲི་ཧའུ་སི་གི་དྲི་བ་གསུམ་པ་འདི་འདི་རེད་ཤག Who conferred the title Dalai Lama or Ocean of Wisdom? Who conferred the title Dalai Lama or Ocean of Wisdom? གཉའ་ཁྲི་ཧའུ་སི། གཅིག་ལབ་ན་འགྲིག་གི་རེད་ལན། Pass. སྲོང་བཙན་ཧའུ་སི། Question carried over. Who conferred the title Dalai Lama or Ocean of Wisdom? Pass. Trisong House. Who conferred the title Dalai Lama or Ocean of Wisdom? 13th Dalai Lama. 13th Dalai Lama, no. Imperial House. ལ་ནོར་ནས་ཁྱད་པར་ཡོད་མ་རེད། Pass. Pass. Okay. ད་དེ་ཁོ་ཚོས་པཱས་མ་ཐུབ་མི་མང་ལ་སླེབས་ཀྱི་འདུག་ད། མི་མང་ལ་དེ་ཅིག་ཕྱག་བརྐྱངས་གནང་གི་འདུག་ཡིན་ད། Who conferred the title Dalai Lama or Ocean of Wisdom? Genghis Khan? No. No, Genghis Khan, no. Mongolia. Kublai Khan? No. No. ཚེ་རིང་པ་སངས་ལགས། ཨལ་ཏབ་ཁཱན་བྱུང་སོང་། ཚེ་རིང་པ་སངས་ལགས་བྱི་རིལ་པེ་ཀེཇ་གནང་རོགས་གནང་། དྲི་བ་གསུམ་པ་དེ་ད་སུ་རེད། ཁྱོད་ཚོ་རེད། ཨོ་ཁེ། ཁྱོད་ཚོ་རེད། ནོ་ནོ་ནོ། ཁྱོད་ཚོ་རེད། ཨོ་ཁེ། ཚང་མ་ལོ་ཞལ་ཁ་ཞུ་རོགས་གནང་། དགོངས་འགལ་མེད་པ་བྱེད། Okay. སྲོང་བཙན་ཧའུ་སི་ལ་དྲི་བ་གསུམ་པ་འདི་འདི་རེད་ཤག What is the main reason? What is the main reason behind the decline of influence by the Sakya Lamas? What is the main reason behind the decline of influence by Sakya Lamas? The death of Kublai Khan. Death of Kublai Khan འདི་བྱུང་སོང་། བརྒྱ་ཆ་20་གནང་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨོ་ཁེ། ད་དྲི་བ་བཞི་པ་འདི་ཊུ་རེལ་ཧའུ་སི་ནས་འགོ་ཚུགས་ཀྱི་ཡོད། Which king reunited the whole of Tibet and ruled? Which king reunited the whole of Tibet and ruled? སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ། སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ་འདི་བརྒྱ་ཆ་20་གནང་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། གཉའ་ཁྲི་ཧའུ་སི་ཁྱོད་རང་ཀོ་ཤིན་བཞི་པ་འདི་འདི་རེད་ཤག From what year do we start the Royal Tibetan Year? From what year do we start the Royal Tibetan Year? 127 BC. དེ་བྱུང་སོང་། གཉའ་ཁྲི་ཧའུ་སི་ལ་དྲི་བ་བརྒྱ་ཆ་20་གནང་རོགས་གནང་། Next, སྲོང་བཙན་ཧའུ་སི། Monastery. ས་སྐྱ་བླ་མ། ས་སྐྱ་བླ་མ་འདི་བྱུང་མ་སོང་། ཁྲི་སྲོང་ཧའུ་སི། ཡ། ཤེས་རབ་མི་བོ། ཤེས་རབ་མི་བོ་དེ་བྱུང་མ་སོང་། ད་མི་མང་གི་རྩ་བ་བཀུག་ཡོད་ན། Who founded Sakya Monastery? ས་སྐྱ་མོ་ན་སི་ཊི་ཕྱག་བཏབ་མཁན་སུ་རེད། ས་སྐྱ་དགོན་པ་ཕྱག་བཏབ་མཁན་སུ་རེད། ཨ་ཨུ་རྒྱན་ལགས། ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ། ཨ་ཨུ་རྒྱན་ལགས་བྱུང་མ་སོང་། གཞན་པ་ཡོད་ན། གཞན་པ་ཡོད་ན། རྒན་གྲྭ་ལགས་ལ་ཕྱག་ཞུ་རྒྱག་གནང་གི་འདུག་འཁོན་དཀོན་མཆོག་རྒྱལ་པོ་བྱུང་སོང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། Next, next question. Okay, གཉའ་ཁྲི་ཧའུ་སི་ཀོ་ཤིན་གཉིས་པ་དེ་འདི་རེད་ཤག་མི་མང་ཚོ་དེ་ཞལ་ཁ་ཞུ་རོགས་གནང་། དགོངས་འགལ་མེད་པ་བྱེད། Who founded Tibetan Bon religion? Who founded the Tibetan Bon religion? གཉའ་ཁྲི་ཧའུ་སི། No, they already got it. སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ། སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ་དེ་བྱུང་མ་སོང་། སྲོང་བཙན་ཧའུ་སི། Who founded Tibetan Bon religion? ཤེས་རབ་མི་བོ། ལོར་ཌི་ཤེས་རབ་མི་བོ་དེ་བྱུང་སོང་། བརྒྱ་ཆ་10་གནང་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། ཨོ་ཁེ། དྲི་བ་གསུམ་པ་དེ། དྲི་བ་གསུམ་པ་འདི་ཁྲི་སྲོང་ཧའུ་སི་ལ། Name the three great kings of Tibet. Name the three great kings of Tibet. གཉའ་ཁྲི་བཙན་པོ། གཉའ་ཁྲི་བཙན་པོ། སྲོང་བཙན་སྒམ། སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ། ཁྲི་སྲོང་ལྡེའུ་བཙན། ཁྲི་སྲོང་ལྡེའུ་བཙན། ད་འདི་བརྒྱ་ཆ་ཕྱེད་ཀ་ཞིག་གནང་རོགས་གནང་། ཨ་ནི་སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ། ཁྲི་སྲོང་ལྡེའུ་བཙན། ཨ་ནི་མངའ་བདག་ཁྲི་རལ་པ་ཅན་རེད། འདི་གཉའ་ཁྲི་བཙན་པོ་གསུངས་སོང་ཨ། བརྒྱ་ཆ་ཕྱེད་ཀ་ཅིག 10 marks. ཁྲི་སྲོང་ཧའུ་སི། ཨ་ནི་ཊུ་རལ་ཧའུ་སི་དྲི་བ་གསུམ་པ་དེ། ཚང་མ་ལོ་ཡག་པོ་གསན་རོགས་གནང་། Before the Dalai Lamas, which other lamas used to be the head of Tibet? Before the Dalai Lamas, which other lamas used to be the head of Tibet? So Sakya Lamas. Sakya Lamas དེ་དཔེ་བྱུང་སོང་། 20%་གནང་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། ཨ་ནི་གཉའ་ཁྲི་ཧའུ་སི་གི་དྲི་བ་གསུམ་པ་དེ་འདི་རེད་ཤག Who conferred the title Dalai Lama or Ocean of Wisdom? Who conferred the title Dalai Lama or Ocean of Wisdom? གཉའ་ཁྲི་ཧའུ་སི། གཅིག་ལབ་ན་འགྲིག་གི་རེད་ལན། Pass. སྲོང་བཙན་ཧའུ་སི། Question carried over. Who conferred the title Dalai Lama or Ocean of Wisdom? Pass. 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 ཁྲི་སྲོང་ཧའུ་སི། Who conferred the title Dalai Lama or Ocean of Wisdom? The 13th Dalai Lama. 13th Dalai Lama, no. Trurale House. ནོར་ནས་ཁྱད་པར་ཡོད་མ་རེད། Pass. Pass. Okay. ད་དེ་ཁོ་ཚོས་པ་སི་གནང་དུས་མི་མང་ལ་སླེབས་ཀྱི་འདུག་ད། མི་མང་ལ་དེ་ཅིག་ཕྱག་བརྐྱངས་གནང་གི་འདུག་ཡིན་ད། Who conferred the title Dalai Lama or Ocean of Wisdom? Genghis Khan? No. No, Genghis Khan, no. Mongolia. Kublai Khan? No. No. ཚེ་རིང་པ་སངས་ལགས། ཨལ་ཏབ་ཁཱན་བྱུང་སོང་། ཚེ་རིང་པ་སངས་ལགས་ཇི་ལི་པེ་ཀེ་ཇི་གནང་རོགས་གནང་། དྲི་བ་གསུམ་པ་དེ་ད་སུ་རེད། ཁྱོད་ཚོ་རེད། Okay. ཁྱོད་ཚོ་རེད། No, no, no. ཁྱོད་ཚོ་རེད། Okay. ཚང་མ་ལོ་ཞལ་ཁ་ཞུ་རོགས་གནང་། དགོངས་འགལ་མེད་པ་བྱེད། Okay. སྲོང་བཙན་ཧའུ་སི་ལ་དྲི་བ་གསུམ་པ་འདི་འདི་རེད་ཤག What is the main reason? What is the main reason behind the decline of influence by the Sakya Lamas? What is the main reason behind the decline of influence by Sakya Lamas? The death of Kublai Khan. Death of Kublai Khan འདི་བྱུང་སོང་། 20%་གནང་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། Okay. ད་དྲི་བ་བཞི་པ་འདི་ཊུ་རལ་ཧའུ་སི་ནས་འགོ་ཚུགས་ཀྱི་ཡོད། Which king reunited the whole of Tibet and ruled? Which king reunited the whole of Tibet and ruled? སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ། སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ་འདི་20%་གནང་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། གཉའ་ཁྲི་ཧའུ་སི། ཁྱོད་རང་ཀོ་ཤན་བཞི་པ་འདི་འདི་རེད་ཤག From what year do we start the Royal Tibetan Year? From what year do we start the Royal Tibetan Year? 127 BC. དེ་བྱུང་སོང་། གཉའ་ཁྲི་ཧའུ་སི་ལ་དྲི་བ་20%་གནང་རོགས་གནང་། Next, སྲོང་བཙན་ཧའུ་སི། དྲི་བ་བཞི་པ་འདི་འདི་རེད་ཤག At any given year, how do you calculate what Royal Tibetan Year is for that particular year? At any given year, how do you calculate what Royal Tibetan Year is for that particular year? Add 127. Excellent. འདི་བྱུང་སོང་། 20%་གནང་རོགས་གནང་། Add 127. ཨ་ནི་ཁྲི་སྲོང་ཁང་ཚན། དྲི་བ་བཞི་པ་འདི་འདི་རེད་ཤག What is the story behind the name of Tibet's first king, Nyatri Tsenpo? What is the story behind the name Nyatri Tsenpo? He was held by the shoulder of the people. He was carried on a throne on the shoulder. འདི་བྱུང་སོང་། He was carried on a throne on a shoulder. 20%གནང་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བརྙན་འཕྲིན་ཧའུ་སི་ལ་དྲི་བ་ལྔ་པ་དེ་འདི་རེད་ཤག In 1786, the Gurkhas of Nepal invaded Tibet. True or false? In 1786, the Gurkhas of Nepal invaded Tibet. False. False. འདི་ནོར་སོང་། ད་འདི་question་འདི་ཡང་ཁེལ་ཡོད་མ་རེད། ཁོ་ཚོ་true་ཡིན་མ་རེད། བྱས་ཙང་འདི་true་རེད། In 1786, the Gurkhas of Nepal invaded Tibet. Okay, Song Tsen House. King Tri Rinpoche sent ministers and many other Tibetans to India for study. King Tri Rinpoche sent many ministers and many other Tibetans to India for study. True or false? True. རེད། ནོར་སོང་། It's not King Tri Rinpoche, it's King Songtsen Gampo. Okay, Trisong House. Trisong House. First Dalai Lama established the government, Tibetan government known as the Tibetan government, Ganden Phodrang, victorious everywhere. First Dalai Lama established the Tibetan government known as the Tibetan government, Ganden Phodrang, victorious everywhere. Is it true or false? False. False. འདི་བྱུང་སོང་། 20%གནང་རོགས་གནང་། It was the fifth Dalai Lama, ངག་དབང་བློ་བཟང་རྒྱ་མཚོ། Trail House. Question five. In 763 CE, during the reign of King Trisong Deutsen, Tibetans seized the then Chinese capital at Chang'an, present-day Xi'an. In 763 CE, during the reign of King Trisong Deutsen, Tibetans have seized the then Chinese capital and present-day Xi'an. False. False. འདི་ནོར་སོང་། འདི་true་རེད། Next is the last round of questions. Question number six. We'll start from Songtsen House. Who started international relations, introduced modern postal and telegraph services, and introduced measures to modernize Tibet? Who started international relations, introduced modern postal and telegraph services, and introduced measures to modernize Tibet? Songtsen House. 13th. 13th Dalai Lama བྱུང་སོང་། 20 points. ཁྲི་སྲོང་ཁང་ཚན་ལགས། In what month and year China invaded Tibet? In what month and year China invaded Tibet? 1949. Month and year. July. 1949་བྱུང་སོང་། What month? July. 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 འདི་བྱུང་མ་སོང་། འདི་10%ཅིག་གནང་རོགས་གནང་། It's September 1949. Next one, the last question. Okay, yeah. So the last question, sixth question for you, Trail House. On what day and month? མི་མང་ཚོ་འདི་ཞལ་ཁ་ཤོར་ན་དྲི་བ་གཉིས་མ་ཞིག་མེད། དགོངས་འགལ་མེད་པ་ཅིག་རིང་པོ་འགྲོ་ཤག On what day and month in 1959, His Holiness the 14th Dalai Lama left Lhasa to seek asylum in India? Hello. Hello. In what day and month in 1959, His Holiness the 14th Dalai Lama left Lhasa to seek asylum in India? You have to tell me month and the day. 10th of March. 10th of March. March འདི་བྱུང་སོང་། ཕྱེད་ཀ་ཞིག་གནང་རོགས་གནང་། It's not 10th but 17th of March 1959. བརྒྱ་ཆ་10་ཅིག་གནང་རོགས་གནང་། And this is the last question of the quiz. Nyatri House, when Tibet was invaded by British Expeditionary Force under Colonel Younghusband, which entered Lhasa on 3rd of August 1904, where did the 13th Dalai Lama escape to? When the Tibet was invaded by British Expeditionary Force under Colonel Younghusband, which entered Lhasa on 3rd of August 1904, where did the 13th Dalai Lama escape to? Mongolia. མོང་གོ་ལི་ཡ་བྱུང་སོང་། བརྒྱ་ཆ་20་ཞིག་གནང་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། ཨ་ནི་ཚང་མ་ལོ་དྲི་བ་དཔེ་མ་སྲིད་ཡག་པོ་བསྐྱོན་གནང་སོང་། ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་ཚང་མ་རི་བི་ཤན་དཔེ་ཡག་པོ་བྱས་ཡོད་ས་རེད། དོ་བདག་ལ་ཨང་ཀི་དང་པོ་དེ་སུ་ཡིན་ན་ཅིག་བསྡོམས་ནས་ཡར་ཅིག་གསུང་རོགས་གནང་། བྱས་ཙང་ཨང་ཀི་གསུམ་པ་གཉིས་འདུག་རེད་བ། ཨང་ཀི་གསུམ་པ་གཉིས་དེ་གཉའ་ཁྲི་ཁང་ཚན་དང་ཁྲི་རལ་ཁང་ཚན་བརྒྱ་ཆ་70། ཚང་མ་ཕྱག་བརྡབ་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། ཨང་ཀི་གཉིས་པ་དེ་ཁྲི་སྲོང་ཁང་ཚན་བརྒྱ་ཆ་80། ཨ་ནི་ཨང་ཀི་དང་པོ་དེ་སྲོང་བཙན་ཁང་ཚན་བརྒྱ་ཆ་110་རེད་ཤག་ཨ་ནི་ཚང་མ་ཕྱག་ཤུགས་ཆེན་པོས་བརྡབ་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། ལགས་སོ། ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་།